Ma ko kalo wai ya ka ko fakalia masalo lama i ko mau ko lo yang ko ni se ko kana ya na ka mo ngara ko ngaku ya amai ya na mai dia ko ma ko pa ya ko le ya man ni nga e ka wai pa kai la mo na mai ka mai au o fosi o lo telefono a Ya, lama aku lama saya lama aku buat ni so ya ini sudah lah kuliah ni kofan kai kurma saya sumpah wah ya lama tengok kalau buat apa kalau dia nak buat ni hai kalau ada dia nak apa so mai ni fa fa no fiai ka ka ngua ya na ka ko fa ta di tela fu mai yo su pa mi ka pinga ka na foi ya ni ulana o ki o ka ko pa ne o ka ko fa ni fa so le mo ki ni ga ni ula Itangi tangi whano Faipule mama le toa Watia i Samoa Ia tupala i New Zealand Ia mua Mo pe ia whanu male au tamai suswea mua Itangi tangi whano Faipule mama le toa Watia i Samoa Ia tupala i New Zealand Toi mua Mo pe ia whalu male au tamai suswea mua
Solo Maota ya malmalai nei tayao ni ngalua unatolewa toa mai pongo le Maota nei wa tau mai sa la Afioga le sui para mia ya mese foi o ministra da peneta ya yo mai foi le fongo fono fonfutalai mese foi o sui fonfutalai ya mese foi o ministra lango ya wafapeo na toa ai nei tayao o te mea foi le leo fatava fatalo fatuai pa ile tato tu malo au fanya longa tutofia le tua ya mai se foi o pa ia sa natu se taini ia ona sa no leo le Afioga ile taifono ia batu foi mafafela ya tu itulanga lo ia yo tato tu malo ya natu le nei tulanga ia ola tato tamia fasolo tulanga tato tu mangano ia ole atua lava le tumutumunga ia ole whaalolonga Samoa natu lea le itula o te wala watu milau sunga le awa soaswani ia o lau Afioga foi le sui fonfutalai ia sumai ia taita ia le tatou mafutana ia i se saulinga pupu lau sunga le awa soaswani. Ole ata tu tapo ya tu le tua. Ole tua olo tato manuia olo tato maos. E fai o ia mo so swani sili po po a. Ole lea tato te le fefe ai pe a fai liuina le lalan. Malulu ina maunga i tonu le san. Pe a ta lili ma so ona swasa. Whaanga e tia ai mauma i lona mama. Tātou viri le viri inga se lau gono skumaleono ale kalesia whakotonga ke siano Samoa. O maia so mai ia fina. O maia so mai ia fina.
faitau le amoa mai le whengai tuai. Le tusi perfecta o Ezekiel ulo no tau koe tolu. Te fia faitau ina le whai koe fitu se whanata mai le whai koe skumaratas. Ezekiel me tolu, alona whai koe fitu, whanata mai skumaratas. Aore aina o Israel, ele mawhai la tō na whalomo i atoe. Awala tō te le mawhai na whalomo mai i atoe. Awa umau malo tu maaare aina uma o Israel. Fauta wo faya umata ya malos. Na ia whengai maolato mata. Malo umau ia malo. Ina ia whisanga i maolato umau. Wo faya umau ia peyo samira. Wa sidi le malo le papa. Awa e te fefe ya te ilato. Awa fo e te matau i o lato mata. E ui lava o le aima fo vale i lato. Wa ia whetalai mai fo i a tau. Le ata i ia o le tangata. O a upo uma o te whaiatu ai i a te oe. Ia talia i o loto. Ma whaalomo ai o talina. Aluia ina e watu ta wheano o tangata o lo. Ma e tau talatu i a te lato. Ma e whai atu i a te lato. O lo whapea o na whai mai o le ri le atua. Pe lato te whaalomo mai. Pe le ai. Whanmangia mai le atua o tātou whaamolomo i ana Afioga. E whiaare se whamamafa i le whai koe vanu. E a vea mau tātou matua tātou te mawhau whau whaktasi ai. Le tātou mawhutanga i le yasu. Mao te toi fia whaitauina. Whauta, o whai au mata i a maus. Ina ia whisanga i mao lātou mata. Malo muau i a malo. Ina ia whisanga i mao lātou muau. Le tusi whaitau aso le alesia whapotonga kesiano i le vai aso a tole nei. O lo whau talaina. O le whaalinga o le mamanu. O le whaalinga o le mamanu. Visions of glory. O whaungaina le whaitau ngā tusi le nei mai aso le tusi nei o Ezekiel. A o le aso lava le nei. O lo wha manatu ina ai ma whae o ina le autu. O le leo le besi. Leo le besi. O upu ia sa o whaitau ina e whai mamatua le Faipule e malu o le mta upu lea. Whai mai ai le atua marana wha malu siau. Te whai au mata ia malu osi. E whisangai ma o lato mata. O te whai a whai lo muau ia malo. Wha whisangai ma o lato muau. Ma ia wha malu siau le ne yasu. Ma sangi e tālonga fo lele o le Faipule po le fusu ulo. A o le sei siaki ma mafa o tama ia o le ata alo le tālonga. Ma tau wā i le fusi o lo tau o whai tau sinio. Na fua le o lo lama mafa. Ma e wha peasi musu musu o le whai a o me lana tama. Pupula sa o a ia. Wha ma le siau na lesi whai a o. Uma foi lea fua pau na le sta. Fa pe at fo le musu musu fa ya. Pula fa tai ka lau ka mana. Fa ma lu siau na. Ai fa ma lu siau mo ta to le ne yaso. Wa ta pena le atua mata o le tangata mala wina. Mo le ami o tongo mo moni le fa le tua. Wa tapena foi ele tua lo wau sei leo ina na le ula o lo fai ai ma me uma leo tu ia ele tua tapena ai ko fa sai ma le tanga lo loto o le malosi o mata ma le malo wau e o fatasia ele tulangi tas
ai sea awa fo le fea le momoli mai o fonga ona mai le tu lo wau ina ia tiliva lo fonga le malusiano al vai o mata ila isaia fo e lima skulu a lona foi upo e fitu o lo ngana foi isaia ile ao ngala mo le mata e fa malo losi le tua a warfi au manalo o lo fa pe mai ai a le ri le tua so soani mai o ia ia tia o le mea leo te le maa o le mea leo o fai ai o mata ia pei o le papa la o lo fo i le fa mai no ia sila le malosi o fonga ia o sauni e le to fa tu sai le papa la si na maos o tato ainga ma le malu o tato tu malo nga Gagaifomauga numere 2 e Afua e Feiloaiga le taia o Ezekielu ma Isaia o le whengai na tuai o mata tangata whalongo mausutai le papa la o le matua maloa ma le waanu le peo le maloa le samira e siri atu lo na maloa le paka ua sisi le whaatusa le ligi le matau tia o le malolosi o mata ma e matua sina fia le ligi le maloa ma ua atamia tangata whiri ai de le whawhina o ina le tangata o le ipu o mea le na whai o ia o le upumoni lava ia malo e peo na mawhaina le tātou matua e mawhai o na whaatūro ngā tutonu se lau papa e se whai aon ai lero aso le ni se i tau whamatala le tuai ngā malo le e iai le soifuama ni nei whai lama wha upo tu iai le si wha upunga le lunga po le si wha si whai upo le wha uru malo whai funa tusi iai pe tu iai wha si whai upo ina upo ia malo tia o longa winga lo physical fitness physicality ai whai funa tu iai le si whai upo le tua mai ia o le malo vai lau Afioga le sui fifilia lau Afioga le ni Faipule ua pale mai le whai ngā fifilinga o atunu wha marosi o mata tatalo le atua ia marosi o fonga tatalo le atua ia malolo wau tulou la o le maota i tia whau e le moa i eisi sui usufonu la e te molo tupu loa mai whawhitau ai latu foi le maota i tia whau e le malolo wau tulou lau tāpena e whapena fo ia toa lo otu o muli nufo ia e peo no whai atu no latu foi ia ia fui whala mina la ia e fui au malo vale tulou e fui au nufo mai malo wau ia e tāpena i le malolosi o mata e ame ai le malosi o loutu malo ma le ngaluenga le atu o fifi ai la ufio la ufio ma le tofi le tu malo o fale mai ai le fia o le aina o le whatutua le atu o Samoa tasi o le malo le wha au ina o fufonga ia ua foi nei e mita le seisitai awa o mata lama e whaafutai ia leisi o uso a tangata e momori mai e o mata le mele nofo lo loto ma lo bafo whau o na whaina ma whauau e lo mafau whau le leina tu ina mai e le atua o le mele ale mamano lo tātou tu malo ma le soi mo whiri a mai ia wha a pe maina o fufonga e le ma ia utu pupuina lau tō whawha tupu ma lau tama whātamani a wale Maota o le palemene ma le whamausu o Samoa ma le mamalo lau tū malo tātou tāpena ni ia se whamanatu fōne ia tātou suusukono o tātou ainga ma le tātou ainga le whātuatua i le atua Samoa o tasi a wane i whewhe lau pula whamalosi ai lau pula
Awa foi e te o atu, ele malo le le ta penanga o wao. O lo tu mo ye me alofa le tu. Ia manu e tele lo tatou tu malo, manu ia lo Afioga le Faipule, o fifiria, manu ia lo tatou aia, la o Afioga e sui paramia, la o Afioga e fonga futalai, ma la aia a kapeleta. Tapena atu le paramene le aso a taeao, mana fuofu ang fai. O la tatou fai ututata. E ia o mātou tupu sisi e se la o fio. O mātou whalongolongo, ma mātou mai tau, i la o Afioga ua e ao ao, ma o ahi ai i mātou le. O e tāpena ina o mātou mata le ni ie, ina ia malolosi, o na o lau fi au ma lau malu e. Ma o mātou mua au le ni ie, ia whaofi ai, lau tala le lei, ai mai so ma fo fo ma mātou te tāpena ai, le valawina o i mātou e lo watu. Whamalo le ne yaso le ie, o mātou fi sansami ai ma lo hitu malo, ona we sila fia mātou fuafuanga. Se tasi wa e fili mai le ie, e whai masusu fono o lau pāle mene. O le au malea ma le whamu e moe le ne yaso. Whawhitai le ola ma le marosi wa e fuari ai mātou kai putasi. Wa mamta ko ao ina lo watu nuku le ie, a maita mai lava le ao e malo, ma le masiofo le sui ao, sui le fono sui tofia le pāle mia e uino mātou le whatasi o nisi o fono tama le. Sui pāle mia le fonga futalai, le aina minsta, ma le au sauto lua atu, le ngā nuema mai mātou ua, pālo po le whawhitai o gorofa. Sa mātou wafe fo le tai ao le ie mātou te Samoa atu lau o fio, la mātou ana pongi masani ai, whawhitai o wani. A mātou te manatu, le ai seisio i mātou e ei lima mamā, ngāna mamā le ei. E au noa lawa, maso o mātou. E whamangaro i ai mātou tato tasi le. Tau i ola na sau i ero walo pelo Jesu Kirisu. Whamama ina ai mātou. Whamangaro mai mātou uma, lo mātou aina lo mātou poto le Maota nei, o mātou fe oe ai ma fe sangi ai lo fia le. Whamangaro lo atu nuu mau e kare si e fia. E ai seiso mātou e tonu luma lau si e wha. Mātou fuafuanga whatau to otu. Wa nao si foe whae e tau e ta whea e au noma o. Le ma whai una mātou whatau e wina le li. O mātou wafe atu lau o fio sa mātou a Samoa. I le tae au, mātou ana pongi lau o fio le li. O mātou atu le li le nei tu la. Mā lo whawhitai o la ve ina o mātou. Wa mātou fuafuanga o whatau to otu. Mativa ma le le tango lima. A mai alau tumu e whātu mawina ai mātou. Whamai o whaonu mai le nei atu pei foi o le lalolangi. O ai e a mātou sumi ai o lau o fio upo le ola le. Mātou wafe atu lau o fio pati patia lo wanga le lei. E tuli loa ina ai mātou e loa lofa. Whamangaro a mātou wangsau. Mātou fuafuanga e whai. Tō mai alau pule ia whatau wina male manu. E a maape mātou nei fo iatu lo mātou aina i le tu malo, la asia le vasa le ringi. Ia e alo famia. Whamaruina pe alo le vasa i le toi fo iatu. Ai no nofo i mātou o nofo fuanga loka. O na swafa malo o Jesu le ringi man whawa. Amen. Jesu e na o e o.
na foi la sunga ia o so soani o lesa e se mi fale mua ia o mato se mi fale ba ai ia fa longo o le a foi se o putu musu se o mamana mai la na fiona pa ia le tua e tawala mai la o fiona ele sui fo fetalai o la sunga foi ia o so soani ia manatu le o ite fanua ma ua malama foi le atuma ia ile fe au modo le nei tayari mo ya tino ngam fa tayo ma to talo fa tumu pela utu tala la mta usisi ia wa le bala wina e fe so soani ia ile fa fe mai ile nga benga le tu fa manbia le tua ia ila usuma ya so soani ia au nei tu la o te bala watu alo ia ilau Afioga ile telefono o le vaenga fai tutua ile tua Samoa tasi ia manatu o logo no lea lau Afioga ile telefono Tulai maleava na le whālau tere tawai le ia man mamana sao. Whātau to where na tila ma leo wheloa wa lea wa whāmatua tupo Samoa mau whāmalo e nāne ni mamanu o tātou tu malo ai le whai se uku. O te wala watu ila o whiona ni Faipule suma se I whawheloa ai tātou aina mai arara tu lor pito lea. Para watu tātou aina se tātou tu lai mata mai nāna whasane ala e a mwhao e koe a koe a ko. Ke iolo a Lilo, tu Ioane, tu Lilo, o tātou sui nāua mori mai alo ia te tai ama leaso. Gagaifomauga u Menelua. Ia te rangi o tia kona to ina e le muna ia tau le tua e le so. Pai whaafonga I upo le kai tai o sauni una na le tua e watu e te mawhana whanai. Paku maia, maliu maia, matala maia ao. O le paia le tai ama leaso. O leo maia na velo le rua ia somua le malama. O tātou mumori la palapa malo e sula le tua. Malona alofa whaasalafa o tātou Feiloaiga ia ni nei tai aluia. Natu leo la leto e fuli se maa. E te uia no whailoa le ao le manolama. So sofa le la whala ma le la afa wa leo maea na wha lele rupe. O le tala le lei o le wha o le tala o le tua. E o le mana ma le malosi ma lau. O tātou Feiloaiga ia nei mata mo fie le so. Manatu leo le ia watapu pa ia sa usamata le so. O le aso na tofa, o le aso na lupe, o le aso na whalani. O le aso na tatalo le atua alofa, a mai se lau lau. Pape nei se I o tātou laurua, te silwhai ai. Le paia o lea tana atoa wa sasa nei le tumalo. Gagaifomauga no Menelua o le tumalo whawai. Talu na tutua tasi. Le malo Samoa na tofita whaai o tātou matua. E iai. Le tumalo alo ia Gagaifomauga no Menelua. Whai o na sao ia no wawa wale Maota I ki whau.
Fia maia, tala mai aole pa ia maulunga. Awale fia o la inga o Sapestar. Fia mai ofa matua i atu, na lofa le mafulu, o le whale limba o arona. Fia mai malaitai ma la usoli, ma le whale tolu. So mai fai le mafua ma usoli, tamapa. Fia mai oe fui mono ma usoli. So mai tapau, la tai le whale whao Samoa. Fia mai le tō whaori, la tai le tō whātu mtawai la utelaimu pa iaua o le nei tualete. Fia mai la inga sa whaese ma maru mai le nofu tuainga, whalo polo sa hune. So mai tamalo su la tai le tō whātu la pale, taulo niu sa hune la tai le tō rua moana, ma inga sa ora. E nane le mamari atu e sa hune o le maru o whaletangaloa. Alala tai foi a fia o whanawali, alala tai whalewhao tausi. O paia sa tonga tāna nai tu le manu le soi o le tupu mona e, ta mali i whaina auna whaletu matausi, sa o ao matamai tai. O leo o pēr le maota o Samoa le nei tai au lesu. Fia maia, lau o fionga i Faipule. Lau to fa foi sala Lilo tu Ioane tu Lorcio. Ola fai alo leo e fai mo fonga tau moli o tala lea. E o intato le fatasi ma le fionga i le taitai o le taitai o nei ainga por taitai o malo. E fai alo leo e fai mo fonga tau moli o le fionga sa papito. Fio atu le fionga sui palia. Fiama ia tuala, o leo lo na taua veina tiute le nei teini. E ai tau malele ai o le fionga i te tae malo. A fio atu le fionga i fufonga fetalai o le fono o Samoa. E fionga le Vaitele, Lilo te Muspau. Le fio ministau ka peneta, e nane le fionga sui fonga fetalai ma sui ministau. Sui mamaloma o le pale mene o Samoa. O e le to fa to fi ai le to fa Samoa fili se mangu fili se tautai se poto a wale fale o le tunu o le nei aso o leo ma talupe le seunga ma watari mau ngafo i ngā tei fale o ke fau o le malaya o fau tumatangi e Samoa e tape ai to finga a manu sisina e le soina o wa Samoa maunu ufai o malo. Le malo le whakaofa po tato matua masaili. Ina yo tato noa manu mao mai o malo. Mai la matama e o mai le tai au nei. Au le aso me wha mangoe, o la whaia lo leo e whai mawhonga tato mboli le tala rea. E mātou te tūlai ai ma le ngā wha uraro, o na ua tato whasira whai. Le tai au afua ma le lofo le atua, o tau ai lau le whame moe. E whapita o ngā whasa o whame talama le tato mu. E whamori i au tau sā na whainā. Pa ia mga marwa le tato mu. E ala i le tato Feiloaiga na tato Feiloaiga o loma le whainā whiwhiringa le tu. Sa auto fola ele fala ma fai upo le tato whame mone nei. Sa tato tala noe au mai ma avatu, ma tala noe le mawhana whana o le aina. Ma tato tala noa i le tau hunga iu iai le tau whare tu malo, o whea eo iai, tato leo tato whapene le so. Ono manatu leo malo ngā whawalo, o ata inga sa iai whame moe, o le tato whai ngā whiwhiringa. O leo a mai e le atua le tali, o tato upu ia le whai. Mei sa nei o taitei whono, sa whai no sui o tato wai. O le whātua tua i le atua sa mo tasi. O leo a tau tino le solo le tai au leso. O tato toi si le whai, i le maota nei o tato vai tasi iai le aina o le whātua tua i le atua sa mo tasi.
ona o te taofi o lau tau wha lea. Ma lau tau wha o tanga lea. Ma lau tau whina ngaro lea. A tau i manuru wha moe o na tātou Feiloaiga lea. Mboli atu ai le ngāng wha Vaitele, le ngāng wha malo, i le paia ma le mamari ma le tanga ngā atua lea o le nei ainga. O le whātua e le atua Samoa tasi. Ono la o tau wha whātupu ma tau wha whātamali i le so. Le ainga le whātua e le atua Samoa tasi e le eto e toi auta la ina o na saa mo na whainga. Le ainga na matuata pena, male te tununga e tani le tua mo whamungoe. Sa asa i kukua ngā whainta, sa asa. Le loi mata malingi ma na mawhatia, peita. Tani le tua i lau toto whamumua. Ela i le fionga i awa ele pa i awa iona sa mato mawhata. Peita i le sesi o tātou e whailoto. Pule le tua. Lana ngā lema mana na whiara. Nā lai o na tātou tau mā vai ma le usko. Nā lai o na toi whiri tā ngā le tā ea ma le aso e ea me whai ngā whiwhiringa tātou tu malo. E a lai le so. Ai o mato te tonu tātou tu malo. E moni upu matala. E moni le songi. E moni le pā. E moni le Feiloaiga. O leo tau lau e whamoe moe. Ua mamoli alo ia mai. E tō whaia fo i salu. E so mata ngānu, ma whaauaga ngā renga, sa whawau whapō. O leo au tau silsila, ua umma na whatatia le Gafua, o whainga malo whiwhilia Samoa. O Gafua na tatalo ai le tua ma sabali a Samoa ato. A mai le whatuatuanga le turu, o le mea le kutau na whai. E leo ia i mātou le pule o lo inai o tō ao, le tu malo, a Gagaifomauga numele lua, ma Samoa ato, na mātou whakanisia la o tō whaatuatuanga. Mai o la mona le nga whawhetai le asu nei. O mātou wawa i pēa o lo tupu pēa le nga lea o le whaatuatuanga. O le mesiri le Samoa o lo utalia ina ma lo whaatuatuanga. O se tari tanunga, e no whai ai o no whaauaga ngā benga. Tofi ai mātou e le tua. Aure nei aso o mana tau tinonga. Se tari, o na lafo atu le tātou tū malo e tusa ma tātou tū mama masani. Ai o tūla i le awa ma whaala. I lo tūla ma whaka te whono o au whai o sui te tai o le vae ma whaka whai. I whairo leo ma whai ma whonga tama mōre o le po ia lea. Mātou te talia ai, ma le ngā whaala, la o tō sui, e tō wha i a whaisala, Lilo, Ioane, Apia. Ia, o le awa whawiri sa mātou tala. Paulawa lea, la Afioga ni Faipule, o le ainga na nei, o le ainga e whawai me uma i le tua. O le aso le nei, o le aso le napongi. Tolu aso le vai aso e te talo ai le tua aso mafua nei, aso lulu fono talo aso leile e ana pongi. O inana sa wale tani o whainga whiwhiringa Samoa. Iui le tele upu matala, tali le tua. O le whatu le nao le aina nei e wholau, ma le whatu tua. E whaia me uma ma le mato te tonu e le aise pule, le aise malosi, ua nao le tua na te whati noa. Ngā renga mo tātou, o tātou o tā vini ma au auna le tunu. Pule le tua, o le pule lai au Samoa tātou, o nāna tausi mea nāna tātou o mai, whai tātou o nanga. Ia o lava o sui whamwhitalai, nā ue sau whai te langa ngore. Kia konto ina, ia, whai ua tala whasa whai. So nifu e te whawhoinu fōsa le ula le wapesi. Ia, ona whatai leo so mātou leo, te whaia o tātou no, ma li tumalo, e le lava upo le ngangana, ai tau wia o se meino ngā tātou si whainga le. So tātou tau whai te talo i le tua. Ia eise a ngā o tō whai a whaisala, wā o whai o mano.
ia tōro no loto pe ona sa no atu le whionga tu whawhitalai. Ia tātā ma tā wholau lana la au. Pula ona mata e pōng sa. Ina ia vai o wāle mandia. Tātou nuku mani tumano. Tātou tāu sia whai ngā malanga. A le whionga te tai. Le whionga sa whapiti. E soro o mese mani usila malanga e me mao lai wai. Ono fontana wase mandio Samoa. A leo lafo mai. Non fa tutuana le fiamma ia tuana na cabinet. Ia ele tua ia tama le tato tu. E foi e fiatu le fiamma fon fitalai. Fai va lo filima o lana mata fa io ia so taia. Ia o fitawi fola ile fa o fale o le tofaia foi sale le so tato te Feiloaiga tu langa lo ia tato ai. Ia mal fa tomo la faia lo ia taia. Ia ma la auto si le foi I me uma la ngai ai le fiona le fon fetelai ma tu ma awa o le pule si le tato palpe. Ma tu foi con la ta oso la tu lao ai mai se foi fu uma mo fa solo ino ron tof. Ai le ai nei ele tu la foina ai mai se asa sui fa to asam e awa uma ia me uma. E le mai tawat e pe paulo lo po le fa to fa. Ia e facciare un po' sei dato mate tu pe verso le tu culo no ia sa penasa matutala la le fa matafia da olet la foto na tu vai da to no mlaia o fale nei ele leva wa Gafua no Faipule se temi na tu va tu le to tu mo e pale femelias no dire so
fan. Uia ka ko le fakasi mane, ma ka pandia. Ara le fe ka ro ko pe man. Awani ma go fai. Roma ya bufus. Roma pai. Roma ya San Masino. Ora ku ka fai fao Samoa. Roma ya Kambaleu. Afioga kuporo. Afioga suka prova. Ai Gagaifomauga. Kawama kawa. O paia wale Afioga kama itakwambia. Roma ya Afioga sikwambia. Afioga kwalo. Ora paia na wale Afioga ina sa kwalo. Moroko kwa sukuru. Afioga sana. Moroko kwa Afioga kwa pu. Mfano nao. Mwana kaya ino kulua. Tebama kwa ifano. Wabani ya tosha ndugu. Roho ya Afioga kwa Christ. Não Afioga pari. Afioga foi o para depois. A farova já sabor que sui não for vai ro. Afioga sorri. A pegada boa. Salva no lua, vai eu. Vai eu vai. Bora foi. Bago manosi Samoa. Bago Faipule. Roma ia ko ia bo. Awala fio po fio me ska. Ai ka na foi. Le bo faz me ska. O pai era leo ka pia. O fa pegava aqui ka wa dei bo Samoa. Bago ka o paia o Agora foi uma prova que fala. Era o taoco, o vale meu, o Afioga, o vale sul. O pai era o acama, ora com aí. Aí não foi ora com cama. O mundo foi. Aí ele cai, mas vai ao fonte. Aí ele vai por bom. Olha, sumai. Aí eu falei que coffee ele come fa penava mo mure com marão deixa no carro. Afia vai salvar. Vou fazer aí nessa piscina. Quando Faipule ele falou como ele foi favorito. Rafa vai, leva o carro para lá. Olha para ele falou, sabe como é passar não? Senhor Pato Guarama agora sou. Senhor Bolhão, Sabato Pato Cantinho. Agora estamos dois pelo Lupe. Cada vez que vamos pela rua. Quando cai na rua, Roma rojo, Roma lei. Leva o bem calçado uma. O bom é que estou lá, o pelo dele sou. Agora fala por dois sacos, por aí por fora. Pessoa de parabia, ele cai parabia. Mas se for como coragem, cai que como um banho. Vai com folha, poça com peça. O meu carro faz com droga. Você foi para ele, tá? Ele sai no carro, o carro cai. E pega ele. Roma rojo, Roma lei. Leva o carro para a oficina, foi aí. Levou o saco e pegou ele solto. Senhor matou bem o molhado na água, para ficar ele pecando.
Pakai le kapua. Wo pompa ki to le kapua le po. Wo pompa le fana to una pulina mo se o kilo. Mo se o ko sina. Feiloaiga ia kainga. Ana mai ko toma ko berua. Pakai lo so te po. Ole o sa mo sa namo. Ramo le fana bo bo pa ko sa ni ai. Ramo le so. Ko fa ko ma ba ko ka no le ka dia. Sa ma ko kwa ku no le ko sa wa le ko fo. O ku no le ko fa mo. Wa uma ka o le ko fa le. Yo le pa le dia. Bese te te. Se wa mi ai le fa ko kwa. Te kai ma ko te o. O por le ko foi fa le mo kenga. Pa ko ka ro fa le ko fo le ku maro. Io che sono. Io che la pasera. Che stai. Ma como gato de curão é só, mas como vai bolhar por lá que Paulo Carsan eu vou fazer um dia no barco, vou fazer um feito no tio. Para pegar na tua beira, levar o fogo Samoa. Mas como para ter olhar se mesmo, ou manhã, mas como Faipule, beijo mas algo. Bese ni kumau. Ya na mapo kau ko ya wa ku na masan yo so. Okay. Ya, eu lavo na ta ko le fakasi ko le fo na to na ta pandia. Ya, ai na ko wa pa no masan ta moi ku Oke, bak area yang akan koyak boleh. Yang akan partia, yang nampak mandiri akan koyak. Ya, suwi marau, boleh koyak. Yang boleh aku besar. Awak koyak. Dua ulama masal. Vaitele, valor. La sua ya boleh mang parang umum family ya paus kafia mau atau selafai ya ni mang paus kasih kara valor ada malos Korea boleh dia kemarin kalau rola boleh pada oleh kalau faham jauh macam Apia ya oleh kusidan jauh macam Apia oleh yang luar sekarang ya Afioga le kumakrai Afioga pari ya rupanya na kampunya kulis hari ini kalau pakai bari dia kampunya ya boleh ni supi kau boleh aku orang yang kurang apa boleh bila boleh di supi mana aku jadi orang yang besar kau boleh
dia oleh sua dia lapor dia pun bang parang kasih dia kekala dia kaya kulit dia kemarin kalau besok ya ovalnya kalau jangan kontrol komponen ya kalau dia boleh usianya kasih dapat kalau lomba ya saya mau Faipule boleh puasa pukas oleh aku Faipule agak ya puasa pupas tadi ya dia akan Faipule baik kalau ya boleh aku mulai puasa dia orang kusuk ya boleh dia sekarang kalau kaya dia lepas kembali tidak ada apa-apa ada papai paku kulit kosa bukas ada terjadi tersigur paku waktu terjadi di bangkau sekolah ya kofanya semua supaya dia Leo dah akan kaya. Ya, kalau dia aku di kursi dia aku parah. Ya, kalau suruh keren, ya kalau kepala Leo, kalau kaya. Ya, boleh dia punya kursi dia kasih dia sekarang. Ya, langsung ada telefon, langsung ada awal banyak kok. Ya, baik, oleh kepala langsung ada telefon, kita kali. Ada apa-apa. Ya, boleh dia punya kursi dia kasih dia sekarang. Maka kuolewa main aku ni main aku saya berpan boleh jadi kalau kau yang main di Kungaro ya main apa fire bisa kau lalu ada show boleh kayu begitu sebab kau ya aku nyaruh apa kau bawa dia awali malu main apa fire ke 10 menit 5 hari kalah
sui paimia. E ngāne koi le konga no. E suma le kei ko. E meisi koi le ia mawaruno. Aina whai koi le kua sa kota. Mā koke kua māki kua. Ya, ria le rā sao te sila whangāne whanā hoi sa kota. Ki wāku rāko le sōme whāku hoi. O ringa mai o wāku kota. Ako te wapu o le kuai le rei a wapu i masei ako te yo foi mo ke ko o kura me skai sa ke tanto ya o ia le a lo fa ai o no e ma ko kai ya lo fa ia ya ko no ni aga fa mo biamo ia o pupuina mai le rangi le kofa da wale fa pele yani pale foyo Samoa tikin ken a ko floma a ko floma punya ele vai ko fi a ko ke tano le ko va fi tano ko tano na prendo van ko sei no pa ai ya to ko e mas salo papo cadeira ai fai para o campo ya mas na rupi ya ai a poder uma forma de papo na show para o campo ya pa uma perna uma e o fane na poleo ai vai ai mal ai beleza por ya por dia por dia cara ai vai mal para cara um roco dia de por o fama para o dia agora por uma cara que eu então que foi para o foi sarafai para o dia de fama o cristão ali e com aí o brasileiro a mais aí vai ser o final y ele puede ser y tiene brillas Kulauan malai lalu kama saya pari al furqaro ai mengaku dia kuaso o que le puesa ia la fama pero que puede cura la que foi como le facerá o ya o ai foi cao ele o asoquia o lolo o lele o la ka mau ka wa kama foi to foi a la o ya fama ai o fakasi na kai ni kwa ya kau pero eu ya fakali Maria sa o lele o ai foi Maria sa ki o go ka pero le foi ben mai o lele foi o go o Maota Samoa ki o mai mama mai Afioga e o maselan ai fairo na papa ai faki ka maka ro fa malele ke kaya o wa fa malele ke ai so wa ka mai o wa pele ya ka wa ingo fa se mu ya se o ka fia fa na mu mai u fo ai cha o lele o fa sa ai se ola o lele wa fio mai makala mai a pai o le kumaro ka fio ai na kapal le mamalu ko le koi deno tengai le fio lai sa pesca al mamalu fa ko le susu la fa na lo ko fi le kuwa o lo fa ko pa dia mala ko mo
ia como ele aí se papi desse pouco que foi falar pouco pegou isso já agora ali o mais vai ir o mais é uma coisa da pi mas mamãe faz pi que ela o propôs ela o propôs mas aí ela como uma favela olhe o assim na sala ne fai mamalo la Afioga si pali olhe o cure foi ninguém vai ganhar o cu aí ele Afioga que vai ganhar pali Afioga ele foi cai Afioga suyo mas o Gagaifomauga aí ganhar suyo kabineta ini mereka Afioga di skala lang Faipule pami aya de lolo de ai no pato tua de tua Samoa yo makupu mau kamari ai kanake Faipule kofia olewa o mako fakasi para kusui kan gomu alapa o mako gogo bagi yas o mako manusia o fabe inga ngai kere se fa makalana masina rupe ele kwa ya aya mai ole ko mai pe yo makala la mai fe ka francese sa ska ole ko mai le so makala apa kala asu fa kai o ka ko silfa ya o ma fa pe ya lo wa ko ya Olha mako kalau faya kan kalau mafkama babu faya misal faya mesre no ya yo mamak faka mari ngel kasih dah segala oleh pasal sendiri kalau mafkama ini masih Dekat buai ada sungai Faipule, sungai ada tua, tu selatan. Dekat sungai pada sepuluh kali, kalau yang ini sudah Faipule mana itu tua, salah sama aku kasua. Ya, dan aku lewat Feiloaiga, jadi masalah kalah. Ya, kalau kalah sudah, dua masalah kalah. Ya, kalau kusui, dia lama kamu pindah fakas. Kalau Feiloaiga, dia ada perima. Olha seinga, olha prima, ada ateu de bar sama mama, mama kuai pea, olha o so fal, eu ia o kuai malo baile, ela o mengakuangi kalau fai malo, menguri guys o malo, apa sih ya, wah, kalau mungkin pulang, dia depan pasangan. Dia fakir mengagam melakukan fawalu mengagam dia. Ya, kalau família dia kuat. Awak yang usia pokok, malang, wale, sungai Faipule Afioga baru, bakal mengambilnya. Kalau família, apa yang aku itu malam, manusia mengkui ayah itu bisa kau fakir koma, aman. Ya, rumah fam kalau ya, lumayan ibu, kalau família kaya, kalau família ini wajar, família ini kau, kau sekarang mereka kau, masih suyo kabineta, masih kau Faipule Fitilia, ya, bawa Faipule, bawa singalu, Feiloaiga, yang bela awak itu malu, ya, kalau maku play mobil tele. Gue biasa berfaham orang,
Rau kia o ngai masih alufu amerama lo rai pasi o apoio resulta dia do esforço rai que se tem fogo e mauro na vai cosa montas a hoje não pode rai sai no ya eu mai uma coleta uma criada after ya oleh kala ko ka ko opo ada la for suma Feiloaiga ya Feiloaiga skato pamangalo ya o kago kan sua fakasele kala ko ile o ka pena ka ko ka ya malfalo ya salo leo maya samina leo Samoa tudo Feiloaiga nani so se foi essa com estima na cama com peso de fascina com cama pelosima a falta com só ya o Feiloaiga no ka com ainda no sua ya o ka com faz o solo coi porque tá tomando fai Faipule mai ta sua para sua ya ini família e Samoa ele foi um Feiloaiga tá com fome até mas já começa
Ya, upulava fa tamali wai se malo I faina mo le so io le amo le uta mafuta mo li vole na fa ona tasi nei sui fa vai sa I filo mai lava I tato laina ya me foi lea pa io tato nu ma to waswaswatu vai malu poe ono sa no te kai fa penala va ia tato no lava ta pena le tu le so watu tama futanga yo ya na watu lola ya mai ko fa filo ni feta tu lo familia tato tamafa ono la so le tala lo ia tato no poi reverend Apia lo fiuma wa tabe fora le so Gagaifomauga ya talai mo Samoa ni yasu tata ko amate le ya tatu Afioga tu ai fa ia nei fo ai wa tatu to tam fo mal Cristo so fo to mal le alo pare na ia Yesu matu bala ila fio ni tuna ka ya fa kai lo fo mo wan ni le wai mon bia fa mo Samoa ni yaso beso ni mai fa matu bala ni Yesu si fa ia nei fo ai matu sang ni tadi matu tal fo fa mia ya ila tu ta nina ma bala ma ya ila fo mo na tu ila tu fi mo tamafa ono lo swa fa Yesu matu wole bala tu ai il soit fortement réellement en